Сибай Ахахалдары корының төп бурысы ямгыятта тәрбияви эш алып бару, насар гадәттәрне киҫәтү, халыкты әхлакка, дингә әйдәү. Был тәңгәлдә әлбиттә иң тәүдә яшь буын менән эшләү кәрәк ди Ахахалдар. Шуның өсөн дә улар ешарак мәктәп укучылары менән осрашырга һүз куешкан. Кордың рәисе Зинур Бикбовтың хезмәт кешеләренә арналган китабы менән танышыу да ошо юнәлештәге эшләрнең береһе. Минең гомерем тулыһынса ер эше белән булды. Специалистым агроном булгас, шуның аркаһында ла башта тракторда ер һөреп, иген сәсеп, аны үттереп, аны урып, ягъни халыкты продукция белән, азык-түлек белән тәэмин иттек инде. Бүтән эшебез шулай булды. Зинур Ямалетдин улы абруйлы замандашыбыз. Оҙаҡ йылдар ул төбәк хужалыҡтарында етәксе булып эшләй. Ир уҙаманың әйтер һүҙе тос. Ер кешеһе дип аталған китабында ил алдындағы хеҙмәттең яуаплылығын, баһаһын күтәрә. Ул тәжрибә уртаҡлаша. Ҡайһылайтып ерҙе ҡәҙерләргә, ҡайһылайтып ерҙе яратырға. Әгәр ҙә һин ергә бирәһең икән, ерҙе һиңә һыйлай һәм ерҙе һиңә бирә дигән. Фәһемле осрашыуҙа Йылайыр районынан хеҙмәт һәм тыл ветераны Ғәҙелшә Ҡыҙрасов, Сибай ветерандар советы рәйесе, отставкалағы полковник Рәшит Идрисов, шулай уҡ башҡа арҙаҡлы ҡалалаштарыбыҙ, лицей уҡыусылары ҡатнашты. Йәнле аралашыуҙан һәр кем үҙенә һабаҡ алды. Гөлсәрия Билева, Алик Ҡадыров, Гөлгөнә Рыҫкелдина, Яңылыҡтар хеҙмәте.